Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA Freedom Fighter or torfóttun de asé Telegram or mazé leikké de, háñttan zagaré de asé ARSA Freedom Fighter báinde, alhamdulillah, háñttan zagar mazé de asé lorai goijjé, háñttan zagar mazé de asé zin Mogbagi musolmanor ducmon asé, hín loi de asé fight goijjé de, háñttan zaga hín or mazé fottí ekkán zagar mazé alhamdulillah, summa alhamdulillah, kamiyab óiye buli aré ARSA Telegram or mazé hoiyé. Aziya din ibár mazé honó hálotor mazé Arkanottú no nilibó, honó hálotor mazé zetodin foijjonto maa boináindor bodola loi no fari, din Islamoré Arkanor mazé maa boináindor zulum goijjé de hínor bodola loi no fari, Arkanor mazé gura gura masum ókkolore furai di félai de, mosjid madrasa ókkol furai di félai de hínor bodola loi no fari, hetodin foijjonto Arkanottú no nilibó buli aré ARSA Freedom Fighter or torfóttun Telegram or mazé elan gorí diye message loi aré. Te onora fori faro de no ze, aró fori aiba goi, zin de asé Arkanor mazé háñttan zagar mazé de asé ARSA zong goijjé, zong hínor mazé de asé fottí ekkán zagar mazé, háñttan zaga hínor mazé fottí zaga zaga Arkanor mazé fottí zaga zaga Mogbagi ókkolor mora ókkol asé háñttan zaga hínor mazé. Te héndilla dóilla de asé, alhamdulillah, añárar Freedom Fighter ókkole beca beci lorai gorér, onora fottí zon dekó dóibo, fúno dóibo, incállah, summa incállah, añára fottí ekzone fari dóilla taralla dua goríyum, beca beci Rohingya koumoré duar arazu goittó hoiyé, Arkanor mazé, incállah, zoldi te zoldi añárar maa boináinde zendilla forodar sáñte, izzotor sáñte abar añárar hókore firai fai, héndilla añára ham ókkol goríyum, hén hoiyére añárar maa boináindore, añárar baf báiyaindore itminan ókkol diye ARSA torfóttun. Bekkúne dua goríba, faro dóilla mujahid báindolla, incállah, Arkanor mazé zin zedún añárar koumor bútore zedún party ókkol asé, hínore arekkán hotá hoiyé de, ARSA r doroza de asé fottí uggwá báiyolla kúla, ettefak óito saá dóilla ettefak ói fare, añárar kamiyab goríbo, zoldi te zoldi añárar maa boináindor bodola loi fariyum, te de asé añárar hókore añára faiyum, hén hoiyére ARSA torfóttun zanai. Zin musolmanore kotol goijjé de e bagi Mogbagi zin asé, hínor nosol ókkol fura félaibo buli hoiyére Arkanor mazé elan gorí diye. Te Arkanor mazé zin zong goré de, lorai goré de party ókkol asé, héçe bútore ARSA zibá asé, híbar torfóttun rasta rasta, zaga zaga borabor party ókkol, manúic ókkol diyé. Te híntu uggwá party, uggwá de asé lorai goré de uggwá party, ARSA r bútoror party ya. Te onora mutadikka buziba. Ekkán zagar uggwá zimmadar eriya. Te zimmadar híbar torfóttun, híbattún zedún fouj ókkol asé, mujahid fouj ókkol, híine de asé beca beci hámla ókkol salaiye, beca beci Mogbagi ókkolore uore hámla salaiye, alhamdulillah, summa alhamdulillah, ARSA r Freedom Fighter báiyain de asé, híyanor mazé kamiyab óiye, alhamdulillah, fottí ekkán zagar mazé marat asé, Arkanor mazé zetodin foijjonto Arkanor mozlum musolmanor hók no de, hetodin foijjonto marat táibo buli hoiyé, ARSA r Telegram or mazé hoiyé. Mokedde military duwá party iíne Arkanor musolman, mozlum musolmanore kotole am goijjé. Te de asé am fam bafe mosjid madrasa ókkolore furai di félaiye. Hínore abbar zetodin bolondo gorí no fare, zetodin kúla mela gorí ar añára din Islamor Arkanor mazé kayem gorí no fare, hetodin foijjonto Arkanor mazé lorai solat táibo, solibo. Aijja 5 tarík, 10 mac, 2025, aijja tarík ibá loti, yar age soille de hín loti, muúmikká sar mettún Allah zetodin foijjonto Arkanor musolman zulumot táke, hetodin foijjonto Arkanor musolman olla buli aré, din Islamore kayem goríbolla buli aré, maa boináindor bodola loibolla buli aré, ARSA r mujahid báiyainde ham gorí aré zaibo buli hoiyé. Hálotor mazé zin cóhid ókkolor baf ma asó, hín de asé naummed no óiba, onorar fuaindor zoriya, onorar usila boni aré, zin onorar fuaindor usila boni aré tuáñra jonnotot zaibolla rasta ói zaiboi. Alhamdulillah, zin añárar Arkanor mazé zin ARSA r báiyainde fight gorér, honó hálotor mazé aijjó foijjonto mukabela goródde héçe kamiyabi no, fottí uggwá fight or mazé, fottí uggwá zong or mazé kamiyab óiye. Te de asé arekkán aros goijjé de Arkanor mazé zin Mogbagi ókkol lorai gorér hínore de asé dhakor dhukor bagi party ókkole modot gorér. Te de asé añárar koumor bútore hodún musolman group asé, party ókkol asé, hín kiyólla añára kiyólla báiye báiye ettefak ói no farir. Añára kiyólla zibá genocide háiya zati así, añára kiyólla mozlum zati zibá así, híbar bútore hodún átiyar dóijje de hodún dhai así, hín kiyólla ettefak ói no farir, hín kiyólla afsus zahér goijjé. ARSA r báiyaindor doroza asé, fottí uggwá báiyolla kúla, añára fottí uggwá báiyolla ettefak óibolla cesta gorír, górot así, górot táikkum. Te de asé añárar musolmanor Arkanor mozlum báiyaindor zedún group ókkol asé, te de asé fottí ekzonore de asé dawot diya giyé, onora zodi faro de óile, añárar dawotore kobul goró de óile behétor óibo, añára de asé onorar loi aré razi óibolla sob somoi toiyar así, hén hé. Honó hálotor mazé mozlum koumor bodola no loti añára Arkanottú fissá no daiyum, e hátokke añárar kobor Arkanor zobinot óiye dua. Te de asé héndilla de óile alhamdulillah, summa alhamdulillah, asé zin Mogbagi ókkol asé yar age maijjil de, e mac, goto macor 25 tarikká maijjil de, hínor mora lac ókkol tulí giyé de, kessúr mora sira ókkol feñçati giyé de, héçe de asé añçí zora zora ói giyé, matár mogos alada alada ói giyé, te de asé hítara de asé tultí dó, mogottún mogoró tultí dó gína laiggé. ARSA héngori maijjé, alhamdulillah. Te de asé añárar mujahid báiyain ziín oinno party ókkol, onora ziín átiyar dóijje de party ókkol asé, onorare dawot diyé, farodde óile ARSA loi ettefak óiyaré maa boinaindor bodolá loibolla kucíc goró, Arkanor mazé din Islamoré kayem goríbolla kucíc goró. Te añára onoralla dua goríyum, onora honó añárar ducmon no, añára bekkún fottí uggúa zati bái bái. Añára zodi ettefak ói de óile, incállah, añárar maa boinaindor bodolá loite añárattú sóhaj ói zaibo. Añára zodi ettefak óiyaré zodi din Islamoré Arkanor mazé kayem gorí fari de óile, Allah añárar loi razi ói zaibo. Añárattú de asé arekkán hotá hoiyé de ARSAr báiyain de, te ziín añára ham ókkol gorír, ziín Arkanor mazé jihad ókkol gorír, Mog ókkoloré marir, híin de asé añára Kurane de hádisor muúntu diyaré Arkanor maa boinaindor bodolá loibolla buli añára ham gorír de. Ziín boro boro muhaddisine keram ókkol asé, añára tarár hotá loiyaré Arkanor mazé fight ókkol gorír de. Ziín niki Allar nobi sáhaba keram ókkole zendilla gorí jihad ókkol goijjé, añára Arkanor mazé jihad héngori gorír de. Añára de asé Islame zendilla dahái diyé jihadoré héndilla gorí gorír de. Te de asé añára fura zatire de asé ekkán aros zanai, duar aros. Farodde óile ziín mujahid ARSAr báiyaindoré support goré de asó, híine de asé Allar hañsé dua goríba. Añára de asé musolmanolla de asé dua hoó de hían beci afzol, beci behétor. Te de asé Arkanor mazé ehón ziín musolman ókkol, maa boinain ókkol de asé Mog baigire de military lairar dormiyanor mazé mazé maijja beca beci morot de dahá zar, híinolla dua goríba. Ar de asé añárar uggúa mozlum lidar Bangladecor ziyólor mazé asé, te de ziyólhanat bondi raikké de híintu de asé zoldi zoldi ziyólhanattú hálas gorí dibo buli añárar koume acá gorér. Ar ziín Bangladecor hókkani ulamaye keram ókkol asé, híine de asé añára mozlum Rohingya musolmanolla de asé abas ókkol tuler, lidarolla abas ókkol tuille incállah tulat táibo buli ar hoi aiccé. Arkanor mazé de asé zetodin foijjonto añára añárar maa boinaindor bodolá loi no fari, añárar gór bari furai di félai de híinoré de asé bodolá loi no fari, hetodin foijjonto Arkanottún añára no nili. Añár hotá óilde eddúr, añí Mufis Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.